Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai. Dai ni gaw ya ndai gaw Hkum Tsup Kyu Hpyi mung shara brang seng, mungga htawn ai mung shara brang seng, ya hkying poi daw jaw na shara brang seng, Min Aung Hlaing zawn nga hkam sha gaw rai nga ma nga ai, kadai shara ni n nga sai zawn nna, ngai hkum rawt zaw zang daw hpe yawng a myit hta kaya ai zawn zawn gaw nga, mara lu dum ai zawn zawn gaw nga hkam sha gaw re ai. Rai ting, ntsa masum na hte maren, Min Aung Hlaing kun re majaw, wang lu wang lang ai daw jau sai re ai. Shakawng hpa lam langai mi nga ai. Mana de gaw, aw, ashawng wa chye hkawn san yan, seng hkawn hpe gaw shakyeng ai gaw, nan hkawng ngai hpe gawng pyu ra ai, ngu. Sa ya sa mu, ngu ngai sa wa, sa shi mi seng woi sa hku ra. Hkaw du shaloi tsun dan ai, dai ni ngai magam gun ai, 25 ning hpring sai. Dai ni, aw, jawng kaw dazik gali la manang ni, ngai gaw n lu wa majaw, n lu gali la ai, ngu na. Dai hku bai shan hkawng hpe tsun shajaw la ra gaw, ba man mati mu lai la ai, gawng pyu ba nga hte hkan nang ai. Dai majaw, nanhte yawng hte dai ni na den du hkra, Karai Kasang a magam bungli gun ai gaw ya 25 ning mani gaw, manang ni gaw yawng gali mau sai, ngai gaw ndai n du gali la shi ai. Rai timung, gali gaw lawm sai ga re i, rai gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte 25 ning nanhte hte rau ga li ga law nga na, lai wa sai hku re. Dai majaw, nye hkum ngai mung chyi mi rai ni gaw, lai mi kaba jat ai zawn mung nga, dingla zet ai zawn mung nga, rai nna gaw, rai bu nga nngai. Rai timung, hpa mi rai rai, dai ni aten kadun mi laman hta, Karai Kasang a mungga rai nga ai, ga baw hpe na hte nan anhte tsawmra mi, na de jawng nga na sai, wenyi shamu jang le, wenyi n shamu jang gaw, kaning nga kaba ai ga baw mi pru wa timung, beni pyi n nga wa re. Rai jang gaw, dai ni anhte myit anhte hti sai, mungga ga baw gaw myihtoi ga hte maren, galu kaba wa ga, ngu na, ga baw hpe la da hku re. Rai jang gaw, myit anhte hti ai Chyum laika gaw anhte yawng na sai, Karai Kasang a mungga htawn tsun wa ai da. Dai ni gaw kadai ni ta nga yang, myihtoi ga hkan ai ni re ai. Karai Kasang a ga hpe tsun wa ai. Rai, ndai Karai Kasang a ga hpe tsun wa ai ni gaw, tinang du nga ai shara, ya anhte Japan gaw du nga ai. Rai gaw, tinang galaw nga ai amu, hpa de gaw, grai galaw, grai law sai rai majaw n tsun sai i, tinang galaw nga ai amu, tinang tsap nga ai shara, hpung masha ngu ai shara gaw tsap taw nga ai n yawng. Rai gaw, ndan re hta hkan nna, Karai Kasang a mungga gaw, dai zawn re ni a kata kaw e mi shi hkai da sai, dai hkai da ga hpe myihtoi ga ngu na tsun. Anhte ji ni, wa ni, nu ni, woi ni e, dai ni anhte hpe jahkrat da ya nli a majaw, nanhte anhte gaw Hkristan ngu ai janmau grup tawn da ni. Ndai janmau ndai gaw shi na shi pru wa n re. Myihtoi ga a marang e dai ni anhte Hkristan tai sai. Dai majaw, ya anhte nang e du taw nga, tsap nga shara kaw na, hpawn ni du na ra ai ahkying aten, matut nna ndai zawn re hta e, gara hku tsap na rai ta, ngu ai ga san hpe jawm htai na matu, dai ni na anhte myit yu ga, ngu ai, myihtoi ga hta galu kaba wa ga, ngu gaw ndai re. Kai ya anhte nang gaw du taw sai i? Hkristan du taw sai, Japan ga du taw sai, Japan ga grai chye, English ga grai chye ai, mahkawn grai chye hkawn sai, masha mung grai chye shatan sai, hpa hpa grai chye sai, Hkristan re majaw masha shatan chye. Dai gaw mara n re ni? Anhte hpang hpa chye taw sai. Rai jang ya anhte matut nna hpa baw naw galaw na rai ta, ngu ai, ndai hpe dai ni anhte sung sung li li jawm myit yu na matu re. Myihtoi ga hpe, ga shadawn myihtoi ga hpe myit yu ga, myit dum yu ga, ngu ai shaloi gaw, kaning re lam ni hpe myit ra na ta ngu shawng daw gaw, chyeju shakawn ai myit rawng ra ai. Myihtoi ga ngu ai a, ndai hpe hkan nang lu na matu gaw, nambat langai chyeju shakawn nga ai. Lai wa sai ten nna, pyaw ai law, n pyaw ai law, ngu hpe hkai chyan nna, myit sharu na matu n re ai. Myit ru na aten shama ahkying aten ni nga, mara shagun hkat na aten shama ahkying aten ni nga, ka-un na aten shama ahkying ten ni nga, ngai ndai hku sai rai law, ka-un gaw ka-un ai, mara ma shagun ai, kalang lang mara ni hpe ngai n raw ya, shagun da, dai kaya kan shi ni myit malai lu wa shaloi she, dat ya na ngu na tawn da mara ni grai law hkrang nga, nanhte gaw dan re grai law hkrang nga na re. Dan re na aten shama n mai ai da, myihtoi ga kaw na tsun ai hte ma jang, dai hku n mai ai, myihtoi ga gaw myit masin hpe nhtoi shaleng ya na matu amu re ai. Myihtoi ga hpe hkan ai lam gaw mai kaja amu re ai. Myihtoi ga hta e hkan nang ai gaw tinang a myit gasat kaja hpe lachyum shapraw ai amu re ai. မိမိရဲ့ စိတ်နေစိတ်ထား သဘောတရား ကို အကောင်းဘက် ပြုသော လက္ခဏာ ဖြစ်တယ်။ Myen ga hku rai nga, dai hku rai na, ndai hku re ai, masha myit gasat shagu hpe kaja di hku na shapraw dat ya gaw, kaga n rai myihtoi ga re, mawk. Ndai lam, ya ngai tsun ai lam, manga tsun dat, kru tsun dat. Ndai kru gaw, dai ni anhte myihtoi ga ngu hpe hkan nang hkan sa nna, hkrang shapraw na re shaloi, anhte tau hkrau myit ra gaw, ndai lam ni re. Rai sa ga jang gaw, ndai myihtoi ga myit anhte tsun ai lam kru hpe hkan galaw ra ai a lam gaw hpa majaw rai ta? Nambat kaba langai, grau grin wa lu na matu re ai. Ngang wa na matu hpe tsun ai. I, ခိုင်မြဲဖို့ရန်အတွက် ဖြစ်တယ်။ Tsun ga, ngang grin na matu re ai. Myihtoi ga hpe hkan nang ai ngu gaw, kaja nan ngang na grin na matu re. Moi ya hkan mung ngai tsun sai. TKBC a kyu hpyi laika buk kaw rawng ai, wenyi myit shingran nga, anhte shata mi kalang yawm dik htum anhte yawng sa masawp la, hti mi re, n hti mi re, hpyi mi re, n hpyi mi re, n chye. Ngu nna anhte TKBC nawku hpung ni a wenyi myit shingran kaba gaw, ndai shingdu kaw na re, ngai gaw English ga n chye hti. Rai timung, ndai re ai. Ndai kaw ai hkan na anhte sa wa ai shaloi, Karai Kasang gaw grin u ga, ngu ai. Rai timung, ndai grin u ga ngu shaloi gaw, yawng wa hpung up tai na matu bai n mai sa. Yawng wa hpung tau tai na matu bai n mai sa. Ndai grin na matu re ai majaw, ndai mahkra ngai lit la ra, nga ma nga mahkra mi sha ngai yaw tsun sai, dai ni gaw yawng ngai hkrai lit la zawn nga hkam sha na, mara lu zawn ngu gaw, ndai mungga ni a majaw rai sa. I, yawng mayawng ngai hkrai lahkawn galaw na matu n rai sa. Ka baw nga ma nga nye baw kaw mara da matu n rai sa. Kaning di na rai ta, grin wa na matu. Ndai myihtoi ga ndai grin wa na matu, kaning di na rai ta? Mahte kabu gara shiga laika daw ba 13, ya dai program gaw lawm. Kaja gat hkai nli chyawm gaw da. Ya ndai gaw, ndai n hti sa. Ndai gaw, dang 30, dang 60, dang 100 ngu ai ga re. Amyat hpe tsun ai, dai gaw grin ai shara hpe tsun ai. Nkau mi gaw grai shakut timung, dang 30 hta n jan ai. Nkau mi shani shana lahput hpyi she di hkra hkra shakut timung, dang 60 hta n jan, dang 100 hta n jan. Shi gaw ndai lam ni a matu, dai ni anhte myit dum ra re, yawng hpe maren mara re, i, num hpawn nga jang, num hpawn shi hte seng ai, atsam, dang 30 rai na kun, 60 rai na kun, 100 rai na kun, n chye. La hpawn, ramma hpawn, ramma ni, ramma shayi ni, ramma shadang ni, nang daw raw dum, music dum ai ni, yawng hpe shi hte shi sha jaw nna shajan n jaw, လောဘ တက်ပြီးမှ လုပ်စရာအကြောင်းလည်း မရှိသလို Hkrai shagrit shanem ngai gaw hpa mi tsun hte, ngai gaw n chye law, n chye, anhte gaw dai hku she re, hpang hkan nang she, da me yaw, da dai gaw, n re ai, da dai mung, hkum tsun dai hku n re ai. Nang kaw nga ai, atsam nga ai, dang 30 hte bung ai atsam nga ai, 60 hte bung ai atsam nga ai. Ndai ni hpe anhte shaw shapraw ai shaloi she, dai gaw myihtoi ga hpe hkan nang ai lam re, shaloi grin wa na. Dai gaw lam mi rai sai. Nambat lahkawng, htoi tu ai pyengdin tai na matu re ai. Myihtoi ga hpe hkan sadik ai ngu gaw kaga n re, htoi tu ai pyengdin tai na matu re. Mahte daw kaba 5 kaji 15, 16 kaw yu ai shaloi, ndai myihtoi ga pyengdin nang gaw shachyi ai ngu gaw, nta ting hpe htoi na matu, nta kaw na jat wa jang i shinggan ting htoi na matu, Nhtoi wa na matu she. Dai ni kalang lang anhte Hkristan ninghtoi n tai, ninghtoi n tai gaw pyi ningsin pyi chyip mak re tai ni grai law hkra nga hkoi. Dan re ni hpe tsun ai gaw, dai gaw myihtoi ga hte galu kaba wa na lam ni n nga sai. Dai majaw, ninghtoi rai nga jang, Hkristan ni gaw ninghtoi re ngu nna yin la lam nga jang gaw, dai ninghtoi dai hpe shum magap da, galaw mu, galaw ga, shakut ga, shanglawm ga, daw jau ga. Anhte TKBC ni tsun ai gaw, 2007 ning ngu na tsun ai rai nga. Ya hte tawng brang ni ngai n grai tsun sai. Hpung up sara mung grai tsun ai, nang gaw sarama sara ni mung, sara baw mung tsun sai. Sarama lum lum mung tsun sai. Anhte amu madu ni, ningbaw ni mung dai hkrai tsun ai. Rai timung, hta lai wa raw, 2007 ning, ya hte ni su langai hte ga shaga. 2007 ning a wora maga de, hpa baw galaw na matu, nang a maga kaw na hkyen tawn da ai, na nhtoi hpe, 2007 ning kaw du ai du hkra sha, shachyi da na i? Dai gaw dai ni anhte myit ra sai ga. 2007 ning a wora maga na madang hpe du hkra anhte n mu jang, anhte ninghtoi n htoi ai. I, ndai gaw tsun ai gaw, htoi wa mu shai, leng wa mu shai. 2007 ning ngu gaw, anhte na, Asha ginwang a hpung shawa zuphpawng hte, TKBC nawku hpung a 25 ning Jubili rai nga, Jubili wa ngu ga le i, chyeju shakawn hpawng na. Dai hta jan na wora nga de anhte myit sana i? Wora maga de anhte matut nna galaw na ngu hpe, hpa baw galaw na ngu hpe, anhte shingran n mu sana i? Lama n mu jang gaw, myihtoi ga ndai ni si mat sai. Dai re. Ndai shingdu na myihtoi ga mung si mat sai re. Ndai hpe e, anhte dai ni sung sung li li jawm myit yu na matu re. Rai gaw, ndai zawn re n si mat u ga matu, myihtoi ga ni Karai Kasang e shagrau sha-a la ai lam hpe hkam la na htoi tu nga lu na matu, nang langai ngai langai hku na htoi tu nga lu na matu, wenyi myit shadut ya ai, hkrum ai masha anhte tai ra ai. Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 gaw, anhte grai na ga ai, sasana ga baw kaba ai, nanhte nye a sakse ni tai na marin dai. Ga, dai hte, dai chyan shat a, dai Chyum daw a ga baw gaw dai rai nga, nanhte nye a sakse ni tai na marin dai. Kai ya anhte ndai hte gaw dung nga, hpa baw sakse tai sai rai. Dai gaw anhte myit dum na matu rai, mi ya jang mung tsun sai. 2007 ning du hkra, nang kaning re sakse de sa na? 2007 ning a wora maga de anhte sa shaloi, nang kaning re sakse ni ta kau jum nna, nhtoi pyengdin hpai nna, nang gara hku hkawm na ngu na, myit da ai rai. Dai ni mung, hpawt ni mung, hpawt din ni mung, anhte a myihtoi ga ni hpe anhte salum hta, anhte bawnu hta, n shang wa dingsa sa gaw, ndai ni wenyi anhte hpe n shadut ai. Wenyi anhte gaw kalang jang lama mi nga jang, a ta hpaya alu daw, hpaya alu daw, hpaya alu daw lu pyaw dai, hpaya alu daw mahau hku. Karai Kasang gaw anhte hpe choice, wa, ya kai manu mana English ga ngai madat wa sai. Anhte nau zing wa majaw re. Tsun yu gaw, lata la na ahkang jaw, kalang lang gaw hpaya alu daw re, a de, ka sawn e, sara ni e, hpung pa e, sharang, sara brang seng e, sharang, Karai Kasang a alu daw re, hpung masha ni e, sharang mu, n re law, hkum galaw ngu hpe hkum galaw, hkum jum ngu hpe hkum jum, hkum tek ngu hpe hkum sa tek, hkum tsun ngu hpe hkum tsun, n galaw mai hpe n galaw mai hte maren, yawng sharin yang ngut chyalu. Dai wa hpaya alu daw, lama hpaya alu daw ngu na anhte tsun nga jang, Adam yan Ewa hpe Karai Kasang shi mara n shagun na rai. Karai Kasang lata la na ahkaw ahkang jaw ai kata gaw, kalang lang anhte wenyi shadut ai hkrai shadu nna, tsaw zang ai shaloi shut wa ai. Dai majaw, jet ai Karai Kasang a shadut ya lam gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi nanhte anhte kaw du jang ga, dai du ai n du hpe mung, bai n chye tak rai jang, manghkang rai sa. Rai gaw, dai du ai ngu lachyum hpe kaning di wa anhte sa na rai ta? Yerusalem ngut jang, Yuda mung, ngut jang, Samari mung, lamu ga htum hkra, dai amu galaw jang, wenyi du sai ngu ai kumla, dai ni anhte kaw nga na re. Dai zawn galaw shangun ai, dai zawn shadut ai lam mahkra gaw myihtoi ga re. Dai myihtoi ga gaw n hkan nang dingsa sa, nawku hpung ni masha gade law de mung, moi na ni tsun tsun ai, ga shadawn langai tsun ai, nanhte hpe tsun ai, masha law, ngaw, uloi a hkyi law, nga ye, nanhte hpe tsun ai ne ya, ya pyi nanhte tsun ai tsun bai pawt taw na masang ra. Masha law, uloi hkyi law, kalang lang anhte gaw majoi she hte law, quality n nga, quality n nga, Karai Kasang a man e quality n nga, အရည်အချင်းမရှိ. Rai jang gaw, kaning di na anhte Karai Kasang myit di na rai ta, mai byin ai. Gara hku rai di anhte galu kaba wa na rai ta, galu kaba wa na matu, nang joi, dang 30, joi 30 re nga jang, 30 hte ging dan ai amu kang kang ka ka shang lawm dat u. Shaloi grin na re ai, ngang na re ai, shaloi nang a 30 hte ging dan ai nhtoi pyengdin nang kaw e tu wa na re, dai gaw nang kaw du ai wenyi rai sai. 2027 ning kaw sha, anhte a prat hpe jahtum kau na zawn zawn ngu hku na, anhte zaw jang ai hte sha poi n byin ai, wora ga naw myit ra, lang lang tsun sai, ga sawn nang gaw mung tsun sai. Anhte gaw lam e 5 nit ma, lam e 10 nit ma, lam e nit 20 ma, di TKBC သင်းတော်ကို ဘယ်သူဦးဆောင်မလဲ. Dai rai, du wa na shaning 10 ning hta ndai nawku hpung hpe kadai woi na rai, kadai galaw na rai, kadai ndai hpe lit la na rai, i, Sara Brang Seng gaw ya na hku ngai gaw hkam ja lam nau n nga, dai du wa na 10 ning, 10 ning 7 ning gaw, ngai su အဆင်ပြေ na su, ya pyi naw, ya hte tawng rang mi, tsi ma man na tsi n lu sha mi man ni gaw bum wa hte, lagaw gaw bum wa hte re hpe yu yang gaw, အချိန် ni n kaja bang ai, နောက်ထပ် အလွန်ဆုံး နှစ် 3 နှစ် 4 5 နှစ် ပေါ့ gaw, dai ram a lu galaw. Rai gaw, kadai galaw na rai, ndai ni mahkra hpe anhte ni myit hkawn ai shaloi gaw, dai gaw nang kaw wenyi du ai maga kumla rai sai, wenyi hpring ai rai sai. Shaloi, dai myihtoi ga a marang e, anhte galu kaba wa na rai nga ga ai, ngu na, tsawmra mi mazut mazat nga ai mungga hte n law n de mi n-gun jaw let ai, hpung dim ai hku re.